менде не жұмысың бар сен тіпті қыр соңымнан қалмадың ғой. Әже былай. Сіздер ғой. Маған көмегіңіз қажет болып тұр. Ай, 70-ке келген менен не көмек сұрап тұрсың? Ай, сендер бізге көмектеспейсіңдер ме? Көмектесеміз ғой біз әже енді. Көмектесіңізші, пожалуйста, балаңызға көмектесіңізші. Не көмек керек? Мына ауылда бір қыз бар еді ғой. Ауылға бір қыз келді ғой. Ей, білем ғой, өткенде келген ба, практикант қыз ба? Иә. Сендер көріп қаласыңдар сондайды. Ел сол, маған қайырымсызсың дей ма, қарамай жүр ма? Енді қарамайды шығар, өзің тұрғанша емес қой. Қойсаңызшы. Сол қызымнан көнбей жүрдім мен. Қайырымсыз. Ана мектепті көрдіңіз бе? Мектепте мұғалім болсын. Енді көндіріп берейін бе? Жоқ қой, көндіріп берейін. Әлде жерге жығып берейін бе? Әлде дуалап берейін бе? Ой, әже ондай емес. Енді. Сіз бар ғой, сол қыздың көзінше, қыз келеді ғой. Сол қыздың көзінше мен жерге жалп етіп құлаңызшы. Басың жасаймын өзі? Неге? Әжең тал түсте жерге аунатып, а? Кетермен бір кет. Ойбай, кетермен. Ойына келген жасап тіптен. Тойға барып шығасың. Жақсы, 2000 теңге берейік тұрсын. Әй бала. Келіп қалатын болды. Әй бала. Жаңа біреу 2000 теңге дей ма, бір теңге дейді. Ойбай, ақшада естіп қаласыздар, а? Берем, мен берем 2000 теңге. Мен жерге құласам, сен 2000 теңге бересің ба? Иә, құлайсыз ба? Әжең талай төбеден тоңқалақ асып құлап жүр ғой. Не істейін ал? Мен сізге түсіндіріп жіберейін. Қазір мен мына жерде тұрамын ғой. Қыз келеді. Қыз келеді. Сосын мына жерде мен тұрамын, қыз шәйме келеді. Сол кезде артынан келіп басынан шелекпен бір ұрайын ба? Ей, қойыңыз. Енді. Ұрмайсың ештеңе деп. Мен енді тұрамын ғой, қызбен әңгіме айтып тұрған кезде жайлап қызбен әңгіме айтып тұрамын, қыз келеді ғой. Ұстап алып қол аяғын байлап тастаймыз ба? Ей, қойлай, тұр, ондай емес. Енді? Енді мен тұрамын ғой. Сөре ұстап алам, сіз мына жерге келесіз де қыздың көзі мына жерге жалп етіп құлайсыз болды. Болды ма? Болды. Сен 3000 теңге бересің. Ой, 2000 деді ғой. 2000 ба? 2000. Ау. Сіз құлағаннан кейін мені қарату керек қой. Мен қызбен сөйлесіп отырам, сол кезде сіз қарату үшін, мен қарау үшін құпия сөз. Ол не пәле? Қалай болады екен? О, бүйтіп айтыңызшы, құлап қалғаннан кейін шорт па берейін деңізші. Шорт па берейін? Иә. Ана кинодағы ма? Иә, дәл өзі кинодағыдай. Шорт па берейін. Болды. Шортпа береді, айту керек болсаң да? Айту керек, енді естімей қалуым мүмкін ғой. Құлағаннан кейін. Құлағаннан кейін. Шортпа. Әй, 2000 теңгеңді әкеліп қой. Сосын беремін. Бәй, алдап кетерсің. Бер әкел. Сен әрі кетесің. Әкел 2000 теңге. 2000 теңге. Рахмет. Қой, қайда кетем? Ана талдың түбінде шеміс жағып отырамын. Шорт. Побери. Побери. Шорт побери. Жақсы ойнайын. Ой, тағы сен ба? Алдыңмен артыңмен. А? Алдыңмен артыңмен. Рахмет. Сізге. Раушан гүлі. Рахмет. Есі қалай екен? Жақсы. Я не істеп жүрсін. А? Қалайсың? Жақсымын, жақындамаш, тек жақындамаш. Жақында, жақын, жақын, жақын. Ой. Әне, қалайсың? Жақсымын мен. Кеше үйіңе барып, мен үйіңе барып, жақындамашы, былай тұршы. Жақында отқан жоқ па? Былай тұр. Кеше үйіңе барып едім ғой. Иә. Ағаң шығып қалды, сасып қалды. Балта бар ма деппін ғой. Балта? Немнен балтасын беріп жіберді. Мә, сен балта сұрап жүрсің ба? Жақындамашы. Жақындама. Не болды? Не болды? Сен бәле болдың ғой, менің соңымнан қалмайсың. Үйге барсам үйде жүресің, мектепте барсам мектепте жүресің. Жоқ, енді кешірші, мен бар ғой, бетіңе айта алмаймын, бірақ мен сен үшін бар ғой. Иә. Мен сені көргім келді. А мен сені көргім келген жоқ. Онда не екенің? Не? Ештеңе, ештеңе. Бірден осы не деп шыға келетін. Просто бұған жіберіп қалдым ғой, қалжыңдап отқаным ғой саған. Қалжыңдап. Әрине, былай ғой, бір сен үшін бар ғой, айта алмай жүрген сөзім бар. Мен сен үшін бар ғой. Иә. Асығандағы айда. Айды? Берем деп айта алмаймын. Ей, бәсе. Бірақ мен сен үшін жүрегімді беруге дайынмын ғой. Сенде не жүрек бар ма? Ойбай, мен бәрі шекарын деп едім. Не? Ештеңе, ештеңе. Енді өзің ғой шекар. Сен жігіт бар ғой. Жоқ, ештеңе деп жоқпын мен. Ренжімейсің. Сен өзің дейді адам мазасын алдың. Адам жүгесе дейін тіптен деген. Бірден өзі қатты қазып. Артынан қалмай, соңынан қалмай. Қашықпын дейсің бе? Қайдан бірақ, мен саған қарамаймын ғой. Мына түрінмен сен істеп тұрсың? Маса, маса. Қайдағы маса? Жоқ іште. Қайдағы іште, қайдағы маса не істеп тұрсың? Сен мені маза қылып тұрсың ба? Жоқ, маза қылып тұрмын. Ой, сен не істеп тұрсың? Мен қазір кетем. Мынау не істеп тұр? Ойбай, иди к черту. А?
Әй, үйдікі чорту. Ойбай, ай, талтысы үйдікі чорту болып қалды ма? Өзім. Үйдікі чорту. Әй, өзім ұшапа, көмектес. Әй, үйдікі чорту дейм. Көмектес, шеш, істеп тұрсын. Керең бе мұны? Қолғамес. Әже, бәрі келді. Болды ба? Тұрымыз. Оп, ойбай. Әже, бәрі керемет, тамаш. Сөзді шатастырып алдыңыз ғой. Қалай? Үйдегі жоғырды ғоймес ғой. А, пашал болын ба? Ондай емес. Жоғырды ба бере ғой. А, көңіз қолап, байқап жүрміз. Көңіз қолап қалмады. Иә, көмектесу керек. Иә, көмектесу керек. Аяқ шалып кеткен ғой. Иә. Қазығы жастар үлкендірек қарсы. Ойбай, шортпа бери. Ойбай, шортпа бери. Ойбай, шортпа бери. Ай, баланы өзі біледі. Шортпа бери. Көмектесу. Тұрыңыз. Ай, ақшаңды бермейсің ба? Мана бердім. Ай, тағы ұлап атқан жоқ па? Ай, бәрі ақшаңды бір тұрмаймай. Бол. Ұзатып бірадыр. Рахмет, бақыт бол шырақ. Ой, өмір жасы ұзақ болсын. Рахмет, байқам. Байқам жүрің, әжі, байқам. Рахмет, рахмет, шырағым, ай, рахмет. Рахмет, шырағым. Ай, рахмет. Үлкен күсі, енді ол, қалай, үлкен күсі, құлап қанда қалай жоғыз өзі? Я, дұрс айтасын. Одан қалды, мектептің алды. Я, ойбай, шортпа бери. Ай, шортпа бери. Ойбай. Ойбай, шортпа бери. Ойбай, шортпа бери. Ойбай, шортпа бери. Әжеге ештеңе болмады. Ой, көмектес. Әже, болды ғой, енді барыңыз енді болды. А? Болды, барыңыз деймін. Тұрғызбайсың ба? Ақша жоқ қой мен. Ақша жоқ мұна. Ай, екі жамбаспен қолатын 4000 теңге. Әже, мен кетті ма? 4000 теңге дейм. Әже, бар болған 5 ақ мың қарт мені. 5000? Әкел, ыздашыңды берей, 1000 теңге ме? Рахмет, шырағым, рахмет көпай. Кел, тұрғыз жүр, рахмет айналайын. Өмір жасың ұзақ болсын. Өзің жақсы жігіт екенсің. Керемет жігіт екенсің деймін. Бақытты бол айналайын. Рахмет, шырағым. Не? Осы сөздерді. А? Мына қызың көзі естіп айтып жүрсеңші. Жақсы сөздерді. Ай, өзің керемет жігіт екенсің деймін. Маңдайың жарқырап тұр. Ай, сендей мына жастарды басшы қылып қой көрген осы ауылға. Ай, қызым ай, мынау жігітің ба? Әй, осыған тұрмысқа шықсаң бақытты бай боласың. Кел, бата бер жіберейін. Бата бер жіберейін. Қол жай. Ай, бала. Ай, батаға бір 1000 теңге қосып берсей? Әжем бітті ғой, менде ақша бітті ғой. Ай, жаңа қыздатшы бар ғой 1000 теңге. Сау қалтама салып жіберді. Болай, бол. Уақытым жоқ. Ал, кел. Қол жай. Өмірлі болыңдар, шөмірлі болыңдар. Бақытты болыңдар. Еліміз тыныш, аман болсын. Аумин. Айтқаныңыз келе ме? Айтқаны 10% келеді. Рахмет. Әже, рахмет. А? Шығар сал жинап. Ай, өзім барам, өзім барам. Ай, өзім барам деп ойбай ау. Құламай, құламай. Өзім барам ғой. Мына әжейдің сөзінің жаны бар. Ертең ол бастық болып кетсе. Соңынан еріп, шұбырып жүрген жігіттер де жоқ. Қой, етегінен ұстап қайрылмайын. Әйтпесе дамсыз қалармын. Келе жатыр. Қайда бардың? Әжең шығарып салдың ба? Иә, қояндыға апарып тұрдым. Жарайды. Дұрыс жасаған екенсің. Бармайын, бармайын, таксиге мінгізбеймін. Дұрыс жасаған екенсің. Не ғой? Қалбек. Саған бірдеме айтайын деп едім. Айта бер, айта бер. Балтаң ба, бірдеме балтаң деп. Балта емес. Одан да күшті нәрсе. Айта бер. Ух, ұялып тұрғаным. Мен сені жақсы көріп қалған сияқтым. Кетейін. Я. Құшақта. Құшақта. Сені ме? Я. Құшақтасаң жүн істеп тұрсың. Бір түрлі болдыңыз ба? Бір түрлі емес. Қазір мен саған сезімнің бәрін айтып беремін. Не болды? Мен сізді негізі қайырымсыз деп жүр едім. Сөйтсем олай емес екен. Бері қараш. Жоқ, мен айтып үлгерген жоқпын. Жолдай да. Сезім осында айтамын. Жолдай да. Кес, шырай. Бол, шалай. Ай, бол, кес. Бол. Ойбай. Ай, осы арада
Ай, осы арада құлап-құлап қарызымыздан құтылайық ана кредиттен. Ана қызымызды ұзатамыз, ақша жетпей отыр ғой. Шүртпе бері, ойбай, ай. Ай, нағып тұрсың құласай. Ой, құлағында. Ай, құла дейм. Ойбай, анау. Ой. Ай, осы. Ойбайлама, шүртпе бері де. Ой, қалай ойлымайсың, бұл ауыр ұшығырып бәтті ғай Тұпат-тұпат, ұшық-шық, тұпат-тұпат, ұшық-шық, ай. Кетші, таяғы, лақтырып тұсызын. Ай, жаңағылар ғай. Жаңағылар ғайда? Шортпа бери. Ай, шортпа бери. Ай, шортпа бери. Қайда кетіп қолды, анағыл, а? Ай, келәтір, келәтір, келәтір. Ай, ай, саған. Келәтір, келәтір. Ай, атаң екім шортпа бери болып қалдық. Ой, бұл? Ай, үлкендерді тұрғызбайсың ба құлап атырмызға? Атана ерді алып келгенсіз бе? Ана ауылдың бәрі келетір қазір құлауға. Ақша керек бәрі, қарыз. Қояндының бәрін алып келсіз бе? Ай, ұз өтіп береді тұрғызсайсың. Не бұл? Тұрғызбайсың ба? Үлкендер құлап атыр. Чөртпе бери? Чөртпе бери. Қыз көнді, іс бітті. Чөртпе бери бітті, дымсыз қалдым. Жақ, сау болыңыздар. Ай, нағыл дейді бұл. Ай. Ой, абай. Екеуміз шорт болып қалдық қосында.